iyo ufashije umwana w'igihugu ubusa n'uwiziganirije kuko nta umenye ejo hiwe canke hirya y'ejo hiwe ingene havyuka hameze. Umuririmbyi ALVIN SMITH yaraye bikoze mu gufasha abana b'imakamba bakicaruka mu muziki na cane cane mu kubashigikira mu kubasapotinga mu ndirimbo bashoboye guhuriramwo. Iyo ndirimbo iriko iravuzwa henshi hagiye hatandukanye, ni indirimbo imaze iminsi ntaco nashoboye kuyivuga ko vyenava, ariko uyu munsi niho nashoboye kuzunguruka mu gisagara hagati ndayumva ku bwinshi, ndavuga ati na bamwe banje bankurikirana bari mu mihinga itandukanye y'igihugu canke bari hanze y'igihugu, birasaba yuko indirimbo ndayibashikiriza baciye ku rubuga rwa St Worldwide maze bashobore kuyifiringa bumva uburyohe bw'umuziki w'ugwaruka rwa kino gihe mu muziki w'u Burundi. Indirimbo rero ushobora kugenda kuyirondera ku mbuga zigiye zitandukanye z'abaririmbyi babiri YM Musica. Indirimbo bashoboye kuyita umufana bari kumwe n'umuririmbyi ALVIN SMITH. Uraza kumva itandukaniro riri hagati yo kuririmba no guhibogoza.